cuidado, cuidado. ¿Sale algo, hijo? No sé por qué no. ¿Eh? ¿Viste que se está un poquito así? ¿Lo sacó? No, si no picas, se tiene que hundir la bollita. Con la mano. Un disturbio ya sé. Sí, eso también. ¿Qué pasa? Ahí se mueve. ¿Sacó qué? Tanto. Bueno, pero yo no saqué nada. Miren así. Poco. ¿Me ayuda? Me comieron la carnada. Y había pescado algo. Bueno.